Prynhawn da, a chroeso i ddathliad rhithwyr dosbarth 2021. Dr Dylan Foster Evans ydw I, a fi yw pennaeth Ysgol y Gymraeg. Ac rwy'n hynod falch eich bod wedi gallu ymuno ni heddiw i ddathlu eich amser yma ym Mhrifysgol Caerdydd, ac i nodi'r adeg bwysig hon yn eich bywydau. Ble bynnag yr ydych yn gwylio heddiw, gobeithio eich bod wedi gallu cymryd ychydig o amser i fyfyrio ar yr hyn yr ydych wedi gyflawni, ac i ddathlu gyda'ch teulu, eich ffrindiau a'ch anwyliaid. Mae'r cyfnod diweddar hwn wedi bod yn anodd a dweud y lleiaf, a dylech fod yn falch iawn o'ch gwaith caled a'ch dyfal barhad, yn ogystal â phopeth rydych wedi aberthu i gyrraedd lle rydych chi heddiw. Na allwn yn anffodus ddod at ein gilydd fel ysgol a dathlu fel y byddwn yn arfer i wneud yn ystod yr wythnos raddio, rwy'n hynod falch i bod yn gallu dod â phob un ohonoch ynghyd yn rhithiol. Rwyf hefyd yn falch iawn o sut mae pawb yn Ysgol y Gymraeg, boent yn fyfyrwyr, yn staff academaidd ac yn staff gwasanaethau proffesiynol, wedi dod ynghyd i gefnogi ei gilydd dros y cyfnod diwethaf. Un o hanfodion pwysicaf yr iaith Gymraeg yw'r modd y mae'n caniatáu i ni greu cymunedau agored, cynhwysol a chreadigol. Rwyf wedi gweld hynny ar waith yn glir iawn eleni, nid lleiaf yn eich parodrwydd chi'r myfyrwyr i arbrofi a dulliau dysgu newydd, technoleg newydd a ffyrdd newydd o gydweithio. Yn wir, mewn arolwg diweddar o farn ein myfyrwyr israddedig, fe gynyddodd ein sgôr yn yr adran cymuned ddysgu, bod ein sgôr y llynedd eisoes gyda'r uchaf yn y brifysgol. Felly fel cymuned rydym wedi cydweithio, wedi cyd-ddeheu ac wedi cyd-gyflawni, ac rwy'n hynod falch o hynny. Ni fyddem wedi gallu gwneud hynny heb gefnogaeth eich teuluoedd a cefnogwyr, a hoffwn nodi fy niolch di-ffiant iddynt hwythau. And a very special thank you to family and friends who don't speak Welsh perhaps, but who have supported our students throughout their journey with us. We wouldn't be here today without you. Mae'n gyfnod hynod gyffrous i'r iaith Gymraeg, ac mae myrdd o gyfleoedd ar gael i chi wrth i chi edrych tua'r dyfodol. Gwnewch yn fawr o bob cyfle, mwynhewch eich hunan, a chofiwch gadw mewn cysylltiad â ni yma yn Ysgol y Gymraeg. Ar ddiwedd y digwyddiad dathlu rhithwyr hwn, bydd cyfle chi wylio negeseuon o longyfarchiadau gan staff yn yr ysgol a chefnogwyr, a darperir manylion amdanynt yn nes ymlaen. Felly, am y tro, eisteddwch yn ôl, ymlaciwch a mwynhau'r dathliad. Diolch yn fawr iawn i chi. Helo na a chroeso cynnes i ddosbarth 2021 yn deulu a ffrindiau staff a chynfyfyrwyr. Fy enw i'r athro Damien Wolford Davies, dirprwy is-gynghellor Coleg y Celfyddydau, y Diniaethau a'r Gwyddorau Cymdeithasol ym Mhrifysgol Caerdydd. Diolch am ymuno ni ar gyfer y dathliad rhithwyr hwn. Does na ddim amheuaeth graddio i'w uchafbwynt calendar y brifysgol. Mae'n amser i nodi eich cyflawniadau chi a myfyrio ar ein hamser gyda'n gilydd yng Nghaerdydd. Ac mi oeddwn i gyd yn awyddus i ddathlu nawr mwyn nodi eich moment arbennig chi. I ni hefyd wrth gwrs yn edrych ymlaen at seremoni raddio fyw y flwyddyn nesaf, pan bydd yn ddiogel i wneud hynny wrth gwrs yma yng Nghaerdydd, gyda ffrindiau, teulu a chysgol, gyda holl rwysg a godidogrwydd y seremoni arferol. Wel, yn ystod y 15 mis diwetha, rydyn ni wedi wynebu heriau a raddfa nad i ni wedi ei gweld ers yr ail ryfel byd. Amhosib oedd rhagweld hyn, ac mae Prifysgol Caerdydd wedi gorfod newid natur yn holl weithgareddau ni, dysgu ac addysgu, gwaith ymchwil, aroliadau, ein llety, yn llyfrgelloedd ni. Ac yn wir y dathliad graddio rhithwyr hwn hefyd wrth gwrs, mae hyn yn brofiad newydd i ni gyd. Yma fi yn ystod gatre yn gwisgo gŵn, ac mi fyddwch chi'n falch o bod fy hynny'n weddol anarferol. Bydd rhaid i ni hefyd addasu'n gyflym drwy gydol y cyfnod hwn yn unol a sut yr oedd y coronavirus ei hun yn newid ac yn lledaenu yn ein cymunedau ni. Y mae holl gymuned Prifysgol Caerdydd gan gynnwys chi yn myfyrwyr a'n staff
wedi gorfod gweithio'n galed gyda'n gilydd i gadw mor ddiogel a phosibl, ac i barhau a'n teithiau dysgu a darganfod drwy hynny. Wel, erbyn hyn fe ymddengys fod goleuni ymhendraw'r twnnel o ganlyniad i'n rhaglen frechu anhygoel ni yn ogystal a'ch disgyblaeth chi a'ch aeddfedrwydd. Rydych chi wedi bod yn rhyfeddol. Rwy'n mor ddiolchgar am yr ymynedd a'r ddealltwriaeth rydych chi wedi ei dangos, ac rwy'n hynod browd o'ch hyblygrwydd a'ch dycnwch chi. O edrych nôl, wrth gwrs, mae gan Brifysgol Caerdydd hanes hir o barhau i fod yn wydn gryfach, a bydd y pandemig hwn yn garreg filltir arall yn hanes ni, ac mi fydd gennych chi dosbarth rhyfeddol 2021 chwedlau i'w hadrodd. Beth am eich gradd? Wel, mae gradd gan Brifysgol Caerdydd yn gyflawniad anhygoel, ac rydych chi wedi ennill eich gwobr chi mewn cyfnod unigryw. Ond, gobeithio bod eich amser yng Nghaerdydd wedi cynnig mwy na gradd i chi. Gobeithio i chi gasglu ffrindiau gwych, atgofion arbennig. Efallai bu i chi ymuno â chlwb, neu gymdeithas o undeb y myfyrwyr, neu wirfoddoli neu dreulio amser dramor. Falle eich bod chi wedi helpu cydletiwr, hyrwyddo achos neu ddechrau hobi newydd, pwy a wyr. I ba gyfeiriad bynnag yr ath eich stori chi, gobeithio y bydd y profiadau a'r gwerthoedd a gawsoch gan Brifysgol Caerdydd yn gynsail i chi am byth. Nawr heddiw rydych chi'n ymuno â chymuned o gyn-fyfyrwyr Prifysgol Caerdydd o dros 175 o filoedd o raddedigion. Nawr mae cyn-fyfyrwyr Caerdydd yn ddinasyddion byd-eang gwych. Rhain weithredwyr uchel eu proffil, ac mae proffil eraill yn fwy tawel wrth reswm, mae hithen gyfranwyr cadarn i'w cymunedau ledled y byd. Yr hyn sy'n nodweddiadol o'n teulu ni yw hyder, caredigrwydd ac ysbryd hael. Ac rwy'n eich annog chi goleddu gwerthoedd da Caerdydd ble bynnag y bydd bywyd yn eich tywys chi. Falle na fydd hi'n hawdd, ond defnyddiwch eich angerdd ymddysgu, eich ymrwymiad at y gymuned, eich tosturi a'ch caredigrwydd wrth ymgymryd â phob tasg a phob her. Gobeithio byddwch yn cadw mewn cysylltiad, yn ymweld â ni'n aml, ac yn gweithredu fel llysgennad dros Brifysgol Caerdydd. Caerdydd fydd eich prifysgol chi bob amser. Ond heddi, dyma amser i ddathlu gyda'ch teuluoedd, eich ffrindiau, eich anwyliad, eich ysgolion. Edrychaf ymlaen at eich gweld chi yma yng Nghaerdydd y flwyddyn nesaf, fel y gallwn ddathlu eich cyflawniadau chi wyneb yn wyneb. Ond heddiw, llongyfarchiadau lu i chi a dymunaf bob llwyddiant i bob un ohonoch. My name is Mallory Williams, and I will now read the Class of 2021 proclamation, first in Welsh and then in English. Nerth gwlad ei gwybodaeth. Gadewch chi holl aelodau'r Brifysgol a ledled y byd wybod bod cynulliad rhythwyr yn digwydd heddiw ym Mhrifddinas Cymru ac ar-lein. Rydym yn cwrdd ar-lein i gydnabod myfyrwyr 2021. Rydym yn dathlu llwyddiant pob myfyriwr yn y cynulliad rhythwyr hwn, a drwy wneud hynny yn ei hatgoffa o'i cyfrifoldeb i rannu gwerthoedd y Brifysgol hon. I cyfrifoldeb nhw yw ceisio drwy llwyddiannau i wasanaethu ar lles pawb, i ymdrechu am ragoriaeth ymhopeth a gofalu am ddyfodol ein byd. Rhowch sylw i ddoethineb am ei fod yn cynnig gobeith a gwirionedd ym mhob cenhedlaeth. A nation's strength is in its learning. Let it be known to all members of the university and throughout the world that today, in the capital city of Wales and online, a virtual congregation is taking place. We meet online to acknowledge our class of 2021 students. We celebrate the success of all students in this virtual congregation, and in doing so, remind them of their responsibility to share in the values of this university. It is for them to seek, through their achievements, to serve the common good, to strive for excellence in all things and care for the future of our world. Be attentive to wisdom, for it offers hope and truth in every generation. Dyma gyfarch dosbarth 2021 ym Mhrifysgol Caerdydd
ac estyn llongyfarchion mawr i chi. Mae heddi yn ddiwedd pennod fawr yn eich bywydau chi ac yn ddechrau pennod newydd gyffroes iawn. Ac mae cyrraedd y garreg filltir hon yn gamp aruthrol. Mae ennill gradd mewn amgylchiadau mor ansicr yn beth rhyfeddol ac rwy'n edmygu pob un ohonoch chi. Mae'r pandemig yma wedi cael effaith ar ein bywydau ni gyd ac fe fydd y sgil-effeithiau gyda ni am flynyddoedd i ddod. Ond mae'n siŵr gen i y byddwch chi'n gryfach yn sgil y profiad hwn ac yn barod i wynebu her y dyfodol. Nawr, fe roeddwn i'n eistedd mewn seremoni raddio yng Nghaerdydd ym 1983, amser maith yn ôl. Ond mae rai pethau wedi newid a mae rai pethau heb newid. Mae dinas Caerdydd yn lle arbennig iawn, mae bywyd myfyrwyr y brifddinas yn arbennig iawn ac fe fydd gan bawb gobeithio atgofion arbennig iawn. Yr unig gyngor sydd gen i yw hyn. Byddwch yn uchelgleisiol, byddwch yn deg, byddwch yn gydwybodol, byddwch yn garedig ac fe fyddwch chi'n llwyddiannus. Llongyfarchion unwaith eto a phob dymuniad da ar gyfer y dyfodol. Shemai. Hello. I'm Hannah Doe, the Students' Union President for 2021-22. It has been my honour to be your Vice President Education this past year, through what has been a challenging time. Whilst for many, this has not been the end of the experience you had in mind. However, do remind yourself that your sacrifice this year has helped rebuild the UK and beyond. I want to congratulate each of you on your hard work, determination and dedication throughout your degree, and thank you for your contributions to the Cardiff University community. We know that for the Students' Union, we wouldn't be able to deliver our services without the endless hours given by volunteers, or through your engagement, so thank you to everyone who has served on a committee, voted in elections, engaged in campaigns, and attended SU nights. Today is the closing of a chapter and the opening of another. You now have the opportunity to show the world what a Cardiff graduate is capable of and become a part of the Cardiff Alumni Network, which lives on forever, amongst many others who you will cross paths with in your life. Each and every one of you has had a unique and individual university experience. This is what makes you the graduate that you are today. We have been through a lot together, both difficult and wonderful times. You have all worked so hard to get to this point, and that has not been unnoticed. You have learnt so much, and your journey for your education has not come to an end. There are so many more opportunities ahead in life to learn more. Class of 2021, I wish you all the best for the future. I can't wait to see what you get up to, and once again, congratulations on all your achievements. Fel pennaeth Ysgol y Gymraeg, mae'n anrhydedd i mi gael eich cydnabod chi a dathlu eich llwyddiannau dosbarth 2021. Rwy'n eich annog i ddathlu a bloeddio gyda'ch gilydd, gyda'ch cydfyfyrwyr yn nosbarth 2021. Ac os yw eich teuluoedd, eich ffrindiau, eich cefnogwyr gyda chi, bydde di bawb ymuno yn y llawenhau. Dyma'r amser i bawb ddathlu. Ac felly, rwy fi, Dr Dylan Foster Evans, yn nawr yn darllen enwau dosbarth 2021. Sarah James, Kerry Griffith, Benjamin James, Aled Lloyd Biston, Mali Roberts, Rhianwen Williams, Rhodri Davies, Tyrion Davies, Dafydd Orrit, Daniel O'Callaghan, Megan Hughes, Lara Madison Evans, Holly Daw, Alec Evans, Daisy Ford, Ellis Jones, Phoebe Lewis, Abby Randell, Nicola Way, Jamie Williams, Sioned Davis, Carwyn Hawkins, Rhys Ifor, Roisin O'Toole, Eleri Roberts,
Judith Watkins, Anna Law. Rwyf nawr yn eich gwahodd i droi eich meicroffon ymlaen a bloeddio a chlapio gyda'ch gilydd. Daw hyn ar gydnabyddiaeth i ben ar gyfer graddedigion 2021, mae Ysgol y Gymraeg yn cymeradwyo pob un ohonoch chi. Diolch yn fawr. Mae'n bleser gennyf nawr gyflwyno fideo sy'n cynnwys rhai aelodau o gymuned hyfryd cyn-fyfyrwyr Caerdydd. Fe ddeithoch chi Gaerdydd. Rydych wedi gweithio. Rydych wedi chwarae. Rydych wedi crio. Rydych wedi chwerthin. Ac rydych wedi dysgu. O adeilad biwt i barc biwt. O dal y bont i'r taf. Rydych wedi hel atgofion ac wedi gwneud ffrindiau a fydd yn para oes. Caerdydd. Dyma oedd a dyma fydd eich campws. Eich cymuned, eich cartref. We made lifelong friends and we're still in touch. We still have reunions. And I have to say, of course, I met my husband in Cardiff. I turned up in Cardiff in October of 1979, a very different city to what it is today. Student life in Cardiff then and now was great fun. Cardiff University ranks as, one of the top universities in engineering, so here it's the only university I applied for actually. I made some of my best friends from the people I met in Cardiff. We still travel together, we went on vacation together, we enjoyed nightlife in Shanghai together. Cardiff University, this is where I came to do my undergraduate degree. This is where I grew up. And Cardiff is a young city and an eclectic city. Even if I wanted to do it all over again, I don't think I would ever want to study anywhere other than Cardiff. Cardiff gave me the opportunity to explore. I learned about how to be independent and how to be resilient. It was a week we played England in 2013 and beat them in Cardiff. England came for the Grand Slam in Cardiff and we blew them off the park. I sent my finals that week. Mae'n bryd i chi wneud eich argraff chi. Rydych wedi gweithio'n galed, wedi goresgu'n cymaint ac wedi darganfod pethau anhygoel gyda'ch gilydd. Mae pethau'n newid, rydym yn wynebu heriau, rydym yn tyfu. Le bynnag yr ydych, a lle bynnag yr ewch, bydd Caerdydd yn rhan ohonoch am byth. Cofiwch am eich amser ym Mhrifysgol Caerdydd, gyda hoffter a hiraeth yn eich calon. Heddiw, rydych yn un o gyn-fyfyrwyr Prifysgol Caerdydd, yn barod i liwio'r byd gyda'ch cryfder, eich talent a'ch breuddwydion. I have never looked back in terms of what I knew I could do. I left with a confidence that I had a technical training that was second to none. Your time at university is what shapes most people. Cherish your time, cherish the friendship, cherish your study. You will miss it. I think the experience doesn't stop with graduation. And the world needs every great idea that you have, and it needs every great story that you have told. Always carry with you the good values of being kind to people, being honest to people. And you'll do your bit to make the world a better place. Certainly, without Cardiff, I wouldn't be where I am today. There's no doubt about that. Heddiw, rydym yn dathlu eich cyflawniadau chi, ac rydym hefyd yn edrych i'r dyfodol, pan fyddwn yn medru cyfarfod wyneb yn wyneb yn mwyn dweud llongyfarchiadau. Hey guys, congratulations. Llongyfarchiadau. Congratulations. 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 恭喜大家毕业快乐 Congratulations. Llongyfarchiadau. Congratulations. Mae Caerdydd mor falch ohonoch. Croeso i'n cymuned o gyn-fyfyrwyr.
Wel, dyma ddiwedd dathliad rhithwyr 2021. Diolch yn fawr iawn unwaith eto am ymuno â ni heddiw. Mae wedi bod yn hyfryd gweld cymaint o ddosbarth 2021 yn dod ynghyd. Rwy'n siŵr fod hynny wedi gwneud i chitha fel mina deimlo'n falch iawn o fod yn rhan o gymuned Prifysgol Caerdydd. Rydym nawr yn eich gwahodd i gyd i ymweld â thudalen Flipgrid Ysgol y Gymraeg, lle gallwch wylio fideos llongyfarch gan staff cyn-fyfyrwyr a ffrindiau'r brifysgol. A bydd y cod mynediad ar gyfer Flipgrid yn ymddangos ar ddiwedd y darllediad hwn. Felly, gan bawb yma yn Ysgol Gymraeg, llongyfarchiadau unwaith eto ar eich cyflawniadau arbennig, ac edrychaf ymlaen at weld pob un ohonoch yn ein seremonïau graddio y flwyddyn nesaf.